Bèk that neupeutéh, bèk that neupeucaya ban ka meukeuriban nyan. Bèk that neupeucaya bah pih 50 thon nyang ka diduek bak dayah. Bèk that neupeucaya. Nyang ka dijak bangga-banggakan droe dipanyang ileumèe. Hah? Hana peue that neujak peucaya nyan. Geuleugong dum. Nyan geuleugong, geuleugong dum. Geuleugong peuhanco agama Islam. Geuleugong peulikot peujuangan Aceh merdeka. Dikeuneuk jak ba lom Aceh dalam bingkai NKRI. Nyan keuneuk jak hapuskan peujuangan Aceh lé peujuang-peujuang parti. Bèk that neupeutéh, bèk that neupeucaya ban ka meukeuriban nyan. Bèk that neupeucaya bah pih 50 thon nyang ka diduek bak dayah. Bèk that neupeucaya. Nyang ka dijak bangga-banggakan droe dipanyang ileumèe. Hah? Hana peue that neujak peucaya nyan. Geuleugong dum. Nyan geuleugong, geuleugong dum. Geuleugong peuhanco agama Islam. Geuleugong peulikot peujuangan Aceh merdeka. Dikeuneuk jak ba lom Aceh dalam bingkai NKRI. Nyan keuneuk jak hapuskan peujuangan Aceh lé peujuang-peujuang parti. Jokowi that seunang di apabila dipeulahé, apabila lahé lom partai meupadum boh teuk, seunang that. Nyoe keunyoe deungon cara dipeulahé partai, deungon cara nyan keuh untuk diadu domba bansa geutanyoe lewat soe? Lewat-lewat teungku-teungku nyang tunduk kepada penjajah. Nyoe keuh lewat-lewat teungku-teungku nyang tunduk-tunduk kepada penjajah. Ramé ka lahé. Bah pih jak peugah 99% ulama Aceh ka geusokong partai, nyan peureuté haba-haba si munafék dum. Hana. Hana 99% nyang sokong para peujuang-peujuang partai. Nyan haba si munafék dum beuh. Jai that mantong tokoh-tokoh alim ulama nyang taat kepada Allah dan ulama-ulama Rabbi nyang mencintai ateueh geunaréh, ateueh huköm Po teu Allah mantong jai that. Dalam tapa, dalam sujud syukur ureuëng nyan. Dalam zikir ureuëng nyan, hana peureulée jak na tampilkan bak-bak media sosial lagée-lagée beulaga-beulaga nyang peujuang partai nyoe. Jai that. Ratusan, ratusan mantong ulama-ulama Rabbi di tanoh di muka bumoe Aceh nyan. Nyang namun hana geupeuleumah droe geuh beuh. Cuma nyang tampil jinoe peureuté geuleugong-geuleugong nyang leumah bak media sosial, nyang bangga di saat disyuting, di saat dicok kamera, nyang bangga deungon pujian, deungon puja-puja manusia dum. Deungon pujian-pujian manusia, bangga ureuëng nyan. Nyang seusunggoh jih meunyoe ureuëng malém, jangankan ateueh kamera, ateueh manusia pun han kalon. Geutunduk meunyoe ureuëng malém. Han geukalon ateueh ureuëng. Nyan ureuëng malém. Tapi ureuëng-ureuëng lawét nyoe bangga. Apalagi na dileueng karpet mirah. Teubiet daripada moto meulagée sangkon Hollywood, meulagée sangkon Bollywood keudeh. Ka ateueh karpet mirah. Hai lala rumoh Allah inoe leueng karpet. Cok ija sajadah. Ha, demi geulangkah gurée. Peue rumoh Allah nyan peue? Ha, meunan jih. Meumasa Rasulullah, sahabat Nabi pun hana dipeumulia Rasulullah habéh-habésan lagée nyan. Tapi masa kaum-kaum jinoe laén that ka peurmainan. Laén that ka. Lam-lam rumoh Allah cok sajadah. Nyan jak. Geulangkah gurée. Masa Nabi hana, masa sahabat Nabi hana dipeumulia. Dipeumulia Rasulullah. Meuleubih. Nyoe ka meuleubih dipeumulia. Inoe seuseulaweuet, inoe ka lé kon lé keu seulaweuet keu Nabi inoe, seuseulaweuet inoe kana. Kana keu ulama inoe, kana. Ya, kana seuseulaweuet inoe keu ulama. Kon lé keu Nabi inoe ka meuseulaweuet. Ha, macam-macam ka lahé di nanggroe Aceh. Aléh pané ajaran ka, nauzubillah min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Seulama lheueh geukeubah Aceh nyoe lé para indatu-indatu geutanyoe nyang taat kepada Allah, nyang cinta ateueh huköm Po teu Allah, inoe hana peue tajak meuharab inoe. Hana. Nyoe teungoh masa limpap-limpap nyan dum inoe. Nyoe teungoh masa-masa limpap peujuang partai inoe. Ka nyoe, ha, nyang benci, nyang seubahagian benci keu Wahabi, benci keu Wahabi. Ha, nyang seubahagian benci keu Muhammadiyah, benci keu Muhammadiyah. Nyang pojok singkirkan keunoe keudeh, pokok jih teutap na bak Aswaja, bak peureuté asli warisan Jawa. Nyang asli warisan Jawa jinoe ka dipeukong inoe. Nyang huköm-huköm manusia peugöt. Nyang ka dihias, kana hadis inoe bak-bak gurée nyan inoe. Ha, kana, mandum kana inoe. Na hadis, bacut-bacut kana hadis. Bacut-bacut kana, na hadis. Dumpeue-dumpeue inoe. Ya, meunyoe seucara tadebat deungon seucara kata-kata, meunyoe talo ureuëng nyan, geucok iéleumé. Nyang geuhafai hadis meusikrek ayat dua krek ka talo geutanyoe. Padahai meunyoe seucara tadebat detail tanpa hadis dan ayat, hana mupat didu. Nyan, akhé-akhé roh tapeuleueh su nyang ka lheueh neulafazkan hadis dan ayat nyan na neulaksanakan Teungku. Nyan roh takheun, na neulaksanakan hadis nyang ka neulafazkan nyan. Ayat nyang ka neulafazkan nyan na neulaksanakan. Watée masa Imum Peuet, geupeuteubiet hadis geulaksanakan. Watée masa Rasulullah, saat geupeuteubiet hadis dan geukeuluarkan ayat, geulaksanakan. Lagée huköm, lagée hadis beserta ayat. Tapi teungku-teungku jinoe lawét nyoe hana. Ya, talo geutanyoe deungon, talo gobnyan deungon kata-kata debat kadang-kadang ka. Ya, geugulong geutanyoe lewat hadis. Bak geukira geutanyoe hanjeuet hadis. Padahai sikrek gata padahai meunyoe tapeuleueh nyan teungku nyang ka lheueh neulafazkan hadis dan ayat na neulaksanakan, na neupeulaku. Ha? Na neuikuti lagée hadis beserta ayat nyang ka neulafazkan nyan. Nyan teungiek-ngiek geulaju hana geuteupeue jaweueb. Hana geuteupeue jaweueb. Karena hadis sagai geulafazkan, ayat sagai geulafazkan, geulayangkan. Tapi nyang geulakukan hana. Masa Rasulullah, awai masa Nabi dan sahabat Nabi nyang geulafazkan hadis dan ayat nyang namun geulaksanakan. Tapi teungku-teungku lawét nyoe, no preman teupai, asai nyang penting, kulha keu bu, kulhu keu beulanja, hana lé jak pike. Ha, seumbahyang watée ceuret, meuratéb watée geumpa, inoe jai that ka lahé di nanggroe Aceh nyan. Syariat keudroe, kon syariat nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Ha, kon syariat Islam. Kon syariat Islam nyang ka teudong di nanggroe Aceh, tapi syariat. Soe-soe nyang teuga ap, soe-soe nyang kreueh peugah haba dipeuap. Nyan nanggroe Aceh. Ha, di nanggroe Aceh nyan inoe tiep lahé inoe peumimpin nyang adé hana peue jak meulumpoe teungku meutuah. 77 thon jeuet geuduek bak dayah bak pesantren nyang namun nyang adé hana peue jak meulumpoe hana. Andai saja na peumimpin nyang adé dari masa konflik Aceh kon ka na peumimpin nyang adé. Karena na peumimpin nyang adé disingkirkan, na peumimpin nyang adé dipojok, na peumimpin nyang adé difitnah. Na ulama-ulama Rabbi nyang taat keupada Allah, lagée haba nyang sesat dipeugah. Nah, inoe nanggroe Aceh nyang ka beulaku. Karena inoe para mafia-mafia inoe. Nyang mafia-mafia bermerek, merek. Ha? Mafia-mafia merek-merek peue, merek-merek Teungku Malém jai that ka nanggroe Aceh. Meunyoe tapeuriksa peureuteh hareukat ateueh nyawöng bansa mulia nyoe. Nyang meunyoe tapeuriksa. Sayang hana lé, hana lé sayang keu bansa mulia ureuëng Aceh. Andai saja sayang keu bansa mulia ureuëng Aceh, han kocar-kacir, han gak peucre-bre bansa mulia. Ingat, cinta sayang keu ulama nyang ka lheueh dipoh, bansa Aceh nyang ka lheueh keureubeuen. Hana soe boh yum syedara meutuwah, hana soe boh yum peujuangan Aceh jinoe lé. Kabeh sibok droe, maséng-maséng kabeh sibok droe. Nyang peujuang partai, peujuang partai na padum boh, padum boh partai nyang ka lahé jinoe. Inoe tayue teuk jak peugah, inoe tayue teuk jak kritik keu peukara Aceh Merdeka. Ha? Keu peukara peungorbanan, peungorbanan Aceh, tayue teuk jak peugah, maté han geutem syedara meutuwah. Neupatéh man, maka kaseb syedara meutuwah, bék lé neupeucre-bre umat Islam lé ureuëng droeneuh. Seusunggoh jih nyang peuhanco agama Islam bu ureuëng droeneuh, nyang ka neujak peujuang-peujuang partai jinoe. Kabeh neujak peulalo-lalo droeneuh, kabeh neujak pojok keunoe, neujak pojok keudeh. Tapi di saat neumeudakwah, hanjeuet kheun keunoe, hanjeuet kheun keudeh. Nyan haba. Hi watée lafazkan, watée peugah haba. Partai gob hana göt, partai droe nyang göt, Partai Sejahtera, Partai Peumakmu Aceh, Partai Peusejahtera Bansa Mulia. Ka nyoe, nyan haba. Ata gob mandum salah. Sabab watée barokon gata-gata nyoe hai lempap sigohlom tapeujuang partai, sigohlom takeumbangkan partai droe teuh, rata-rata gata-gata nyoe na sajan PA, na sajan PNA, na sajan awak sira barokon. Hah? Tapi jinoe ureuëng droeneuh, hah? Ka peucah beulah. Ka nyoe, nyang peureuté-peureuté baneng nyang hana sukses watée mencalonkan diri keu gubernur na, keu anggota nyoe, keu anggota jih na, ramé. Nyoe peureuté-peureuté baneng nyang hana lewat watée masa pilkada awai, nyang mencalonkan wakil gubernur, bupati, ini itu jai that. Nyoe baneng-baneng nyang ka abéh péng watée masa pilkada periode kedua watée masa Jokowi. Neupatéh bang, maka jih inoe dikerahkan dipeugöt partai droe. Nyang ulama peugöt partai droe geuh, ulama na dua boh ulama ka geupeugöt partai droe geuh. Meunyoe memang ulama nyan taat keupada Allah, cinta keu Rasul, cinta keu agama Allah, pakon ureuëng nyan ureuëng nyang teupeue huköm inoe, ureuëng nyan inoe geumeucre bre. Ureuëng nyan inoe geumeupilah-pilah. Aci neucuba pike siat nyang lagée haba lôn peugah nyoe. Ci neucuba pike siat. Hah? Ci neucuba pike siat. Inoe dua boh partai ulama nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Pakon han geupeusaboh até ureuëng nyan? Hana saban weuek tumpôk syedara meutuwah. Neupatéh bangat, nyoe keuh nyoe contoh-contoh nyang ka lahé nyata dijak peucre-bre umat Islam syedara meutuwah. Kaseb, bék lé neujak sokong awaknyan. Sokong peujuangan Aceh mantong. Meunyoe peureulée peuseujahteura dan meunan cit lôn peusampoe wasiat keupada peumimpin Panglima PA, lôn peusampoe wasiat, yue jaga damé nyan, yue tuntut butir-butir MoU nyang ka lheueh ditanda tangan di Helsinki, yue tuntut siat. Nyoe tabi keuseumpatan sigoe treuk keu awaknyan, meunyoe memang hana dipeuduli, hana dibimbing, timbak. Timbak inoe. Inoe peugöt inoe. Ya, peugöt saboh maklumat inoe, jok seurah sigoe treuk keu awak partai. Apabila hai dibimbing, hai dipapah damé nyoe, ha, timbak bak utak, peugöt peujanjian inoe. Peue Malik Mahmud, peue Muzakir Manaf, peue soe mantong, timbak. Peugöt peujanjian inoe, meunyoe hai ka papah damé nyoe, berarti dalam jangka 5 thon hai ka peuduli, ingat, timbak, peugöt peujanjian inoe. Meunan inoe peugöt huköm. Timbak jinoe meunyoe hana beutôi. Bék dijak pike keu pruet droe tok awaknyan. Para peujuang-peujuang partai nyan bék dijak pike keu pruet droe tok. Dipike keu aneuk-aneuk syuhada, dipike keu fakir-fakir miskin nyang na lam gampông, leupah jai ka ureueng gasien dalam gampông, leupah jai ureueng mita seudeukah dalam gampông. Soe na peuduli? Hana soe peuduli, hana soe papah, dan hana soe bimbing. Malah di saat watée toe-toe pilkada nyoe lagée-lagée nyoe. Nyoe ka toe-toe pilkada, ramé bui sugôt. Ramé-ramé asée-asée meugonggong dum nyang jak tamong lam gampông lam jurông, jak saweue fakir miskin, jak saweue aneuk yatim, jak saweue aneuk-aneuk syuhada. Nyoe ka troh masa awaknyan. Han patéh neukalon. Nyoe ka toe-toe pilkada 2024, nyoe ka troh masa awaknyan. Nyang na diba breueh 15 kilo, minyeuk makan meusikilo, boh manok saboh limpeng, Indomie brok saboh kotak. Nyan na jak kunjung 10 droe. Dibi hana leubeh daripada 500 ribée api. Tapi na awak kunjung nyang sidroe mat boh manok, nyang sidroe mat Indomie, nyang sidroe mat breueh, nyang sidroe teuk mat, hana tateupeue-teupeue mat, pokoknya na 10 droe, nyang sidroe mat kamera. Nyan ban-ban inoe ka lahé di nanggroe Aceh deungon keutulusan até nyang ikhlas hana ditulông bansa. Nyoe tajak tapareksa meunyoe nyang beutôi-beutôi dibi deungon kareuna Allah, deungon hasil keuringat droe dih. Hah? Meu-300 ribée han dijeuet bi syedara meutuwah beuh. Nyang meunyoe ié reuôh droe, 300 ribée hareukat droe, péng hasil keuringat droe dih, beumaté ma hai jeuet bi. Inoe nyang bi-bi bantuan inoe ramé peureté mafia-mafia pajoh hareuem tu. Nyang mafia-mafia khop-khop péng bak peumeurintah ditém bi sokongan. Ditém jak bantu fakir miskin, ditém jak bantu yatim piatu maupun aneuk syuhada. Ditém. Tapi meunyoe deungon ié reuôh droe, piôh-piôh ilée teungku meutuwah. Nyang piôh-piôh ilée. Inoe mita seudeukah, bi seudeukah keu gob. Nyan ban ka lahé di nanggroe Aceh deungon keutulusan até nyang tulus droe untuk dibi keu bansa mulia di, dibi seudeukah deungon keikhlasan, bék dipamerkan bak media sosial. Hana. Beuteungku jeuet, beuhaji jeuet, beuhabaib jeuet. Inoe jai that ka lahé nanggroe Aceh. Peureté jak kunjung-kunjung fakir miskin, yatim piatu dan aneuk-aneuk syuhada lam gampông ramé that ka nyang pamer-pamer droe. Peue tajak pamer inoe seudeukah nyan inoe? Hah? Tajak pamer nak dieue lé gob? Hah, malée teuh teungku meutuwah. Tabi ngon jaroe neuh bék teupeue lé jaroe wie dak meujeuet. Nyoe kon ureueng droeneuh neuk bangga-banggakan nyang sidroe mat video ka lheueh goe lôn peugah lagée haba bunoe. Hah? Nabi 500 ribée rupiah. Hah? Na awak treun daripada moto meu-10 droe. Ka lheueh goe lôn peugah lagée nyoe. Nyang mat boh manok sidroe, nyang mat Indomie, nyang mat minyeuk eunteuk sidroe. Nyan nyang ka lahé di nanggroe Aceh syedara meutuwah. Meunyoe seucara dibi keutulusan deungon até nyang tulus, piôh-piôh ilée. Ha, piôh-piôh ilée teungku meutuwah. Abusyik hana ipeuleumah. Ha, Abusyik hana ipeuleumah. Hantom peureunah sigoe lôn peuleumah pih. Meunyoe ka peugah hai kah ka seulama ka duek di luwa nanggroe sinan padum boh, padum droe na ka bi bu bansa Aceh. Nyan kan? Ha, ié babah kurudah ateueh muka. Meunyoe bak lôn ditanyong, ikée hana peureulée kujak peudeuh. Tapi ngon kubi keuluwarga droe kuh mantong ramé, mantong jai keu fakir miskin nyang ka lheueh lôn tulông. Hana peureulée lôn jak pamer dan hana peureulée lôn jak peugah keu soe. Ikée hana kubi péng 200 ribée keu fakir miskin, keu aneuk yatim piatu. Piôh-piôh lé. Peureulée bukti na bukti inoe bak lôn mandum. Nyoe peureulée leumbôi HP, leumbôi-leumbôi HP kujok, nak neutulông inoe sigoe. Lé ureueng droeneuh neubuktikan sigoe bék neujak pamer bak media sosial. Ikée ka meureutôh droe ka. Thôn 2023 nyoe nyang hana lôn tulông. Adak na pih padum droe sagai hana ramé nyang lôn tulông, lam thon 2023 nyoe. Pih meunyoe thon laén, alhamdulillah. Leubeh kutheun deuk droe kuh keutimbang jak peudeuk bansa mulia keu lôn inong droe Aceh. Ikén na kupakai utak. Na kupakai utak, na kuseumiké keu bansa kuh, maka kupeugah haba. Ikén kon kujak deungon boh manok ma kuh, kujak pulo kujak keunoe kon, deungon nyang bansa kuh kujak. Maka wajar-wajar saja lôn berpolitik, wajar-wajar saja lôn peugah haba. Kreueh. Karena pakon? Karena lôn lawan peureuti antek-antek nyang ka peulikot peujuangan Aceh. Antek-antek nyang ka dipeulahé. Jak peulahé Aceh dalam bingkai NKRI nyoe. Jai, jai that ka lahé di nanggroe Aceh. Ayu that ka inoe nanggroe Aceh nyan. Bantu ureuëng pamer, seudeukah keu ureuëng pamer, dumpu-dumpu ka pamer inoe. Nyan, nyang menyembunyikan hanjeuet, bayeue, nak jitulông lé ureuëng laén, nak jikalon lé ureuëng kon. Inoe hana peue tajak paksa inoe deungon seudeukah, deungon tabi seudeukah maupun hana, hana peue tajak paksa. Dan jangan pernah memaksa lakée seudeukah bak ureuëng. Hanjeuet paksa-paksa. Seudeukah ubena keikhlasan. Dan bukan untuk memamer di saat geutanyoe tabi seudeukah teungku meutuah. Ka seb, piôh keudeh. Bék na peurangô-peurangô nyan lé. Ka seb teungku meutuah. Bék lé neujak pamer-pamer, meunyoe memang neukeuneuk bi neutulông bansa yatim piatu maupun aneuëk maupun ureuëng-ureuëng gasien, bék neujak pamer syedara meutuah. Rugoe that neujak pamer nyan. Ha? Rugoe that. Nyang neubi nyan cuma padum sagai 500.000 rupiah sagai neubi. Tapi hana yum. Hana yum. Di saat dikheun lé ureuëng jih ban cara. Inoe rata-rata watée takalon inoe kon rakyat biasa, malah teungku nyang ka lheueh geuék haji pih meunyan buet keu ka inoe. Nyang haji ka lheueh jak, umrah ka padum goe sapo. Tapi na cit modern-modern nyan. Ha, modern-modern cok jak bi seudeukah keu ureuëng, ha, jak sanjungi nyoe sanjungi jih, peuleumah pamer.